Ветеринарин ӑслӑлӑхпа методикин тӗп лабораторийӗн Шупашкарти филиалӗнче тӗпчевсем ирттерме тытӑннӑ. Вӑл нумай пулмасть уҫӑлчӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем ҫак хыпара хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Малашне юр-вар пахалӑхне тӗрӗслеттересси, кирлӗ документсене хатӗрлесси хӑвӑртрах та ҫӑмӑлрах пулӗ. Лаборатори ӗҫӗ-хӗлӗ пирки Екатерина Фомина каласа кӑтартать. Уй-хирсемпе сад-пахчасем пушанса пынӑ май лабораторире ирттерекен тӗпчев шучӗ те ӳссе пырать. Хуҫалӑхсем ҫӗрулми, сухан, тӗш-тырӑ, ҫу кӑларакан культурӑсен пахалӑхне тӗрӗслеттерме васкаҫҫӗ. Туса илнӗ продукцие вӗсем хамӑр республикӑра вырнаҫтарнипе пӗрлех урӑх ҫӗршывсене те сутаҫҫӗ. Сӑмахран, 130 тонна горчица Германие ӑсатнӑ та ӗнтӗ. Фитосанитари докуменчӗсене илмесӗр ҫакна тума ирӗк ҫук. Лабораторире выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк мӗнпе чирленине те тӗпчесе пӗлеҫҫӗ. Хурт-хӑмӑр ӑстисен нуши те татӑлать. Предприятисемпе тӗл пулсан канашлура питӗ ҫивӗччӗн сӳтсе яврӗҫ пыл хурчӗсем пӗтнӗ пирки. Пурте пӗлетпӗр, пирӗн республикӑра та пысӑк йывӑрлӑх сиксе тухрӗ. Ҫакӑнпе лаборатори тӗпчесем ирттерет, палӑртма пултарать сӑлтавне, калӑпӑр, пыл пахалӑхне те ҫав шутрах палӑртма пултарать. Пыл хурчӗсем мӗн ҫитерни тӗпчеме пултарать. Ҫавӑнпа та шутлап ахаль ҫынсемшӗн те, хуҫалӑхсемшӗн те, пысӑк предприятисемшӗн те кирлӗ лаборатори. Специалистсем ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те тимлеҫҫӗ. Тӑпра пулӑхлӑхне тӗпченипе пӗрлех кунта рекультиваци проектне те хатӗрлеме пултараҫҫӗ. Ҫак документа унччен пирӗн тӑрӑхра туман. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗпе тӗллевсӗр усӑ курнӑ тӗслӗхе вара темиҫе районта тупса палӑртнӑ. Хальлӗхе ветеринарин ӑслӑлӑхпа методикин тӗп лабораторийӗн Шупашкарти филиалӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн республикӑри управленийӗн ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра урӑх ҫӗре куҫма хатӗрленетпӗр. Ун чухне тулли вӑйпа ӗҫлеме пуҫлӑпӑр, тет филиал ертӳҫи Юлия Самарская. Аса илтеретӗп, лабораторие уҫас пирки утӑ уйӑхӗнче регион пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗп учрежденин директорӗпе Роман Рыбинпа сӳтсе явнӑччӗ. Палӑртни часах пурнӑҫланчӗ. Чӑваш Республикишӗн вӑл чӑнах та пысӑк ҫитӗнӳ тесе каласа хӑварма пулать. Хальччен эпир хамӑрӑн туса илнӗ продуктсене ытти регионсене илсе кайнӑ пулсан, халь хамӑр республикӑрах тӗрӗслеме май килет. Юлашки вӑхӑтра эпир нумай экспорт ҫинчен калаҫатпӑр, хамӑр продуктсене ытти ҫӗршывсене ярасси ҫинчен, ӑна тӗрӗслемесӗр яраймастӑн. Лаборатори икӗ ҫуртра тӗпленӗ. Пӗри Ярославль урамӗнче вырнаҫнӑ, унта халӗ шӑпах юсав пырать. Тӗпчев ирттермелли хатӗрсене вырнаҫтараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Олег Николаев хушӑвӗпе эндокринологи диспансерӗ пулнӑ ҫурта тӗп ветеринари лабораторийӗн филиалне усӑ курма панӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Никита Углев.